Piantowi lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pod niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch jak gorąco, uch jak gorąco. Buch jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, żelaza, stali i pełno ludzi w każdym wagonie. A w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy, a czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi sześć fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. W dziewiątym same tłuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie. A tych wagonów jest ze 40. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów, i każdy zjadłby 1000 kotletów, i każdy nie wiem jak się natężał, to nie udźwignął. Taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej. I dudni i stuka łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Na wprost, po torze, po torze, po torze, przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. To tak to turkoce i puka i stuka. To tak to, to tak to, to tak to, to. Gładko, tak lekko, tak toczy się dal. Jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nieciężka maszyna zdziejana, zdyszana, fraszka i graszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pa? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch. To para gorąca wprawiła to w ruch. To para to skoczła rurami do tłoku, a tłoki kołami ruszają z boków. I gnają, i pają, i pociąg się toczy. Bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak to, to tak to, to tak to, to tak to.